Mega de vende con lengua.
Isati mi ame gbe ni kere. Isati mi ame ro ni kere. When no pe wo ene wuye me. Imam ya mi wa. Isati mi ame gbe ni kere. Isati mi ame ro ni kere. Ko ame ne we ra me. Imam ya
yagi osanera. Anyamana yagi obuyime. Anyamana yagi osanera. Setide bakamorio. Yesu esi. Anyamana yagi osanera. Anyamana yagi obuyime. Anyamana yagi osanera. Setide bakamorio. Yesu esi. Anyamana yagi osanera. Anyamana yagi obuyime. Anyamana yagi osanera. Ayiragbo. Anyamana yagi osanera. Ezaki mangeni mosi. Uwase ora noge. Anyamana yagi osanera. Masati yobo kamoria o. Esa wese. Anyamana yagi osanera. Ezaki memoyi. Anyamana yagi obuyime. Eluka no ba. Anyamana yagi osanera. Setide bakamorio. Yesu esi. Ezaki mangeni mosi. Era ni mose meje nesi wewe Isaac. Eluka me wedo. Ezaki ni mose meneri wa. Anyamana yagi osanera. Era go eke yimide. Anyamana yagi osanera. Maseti yobo kawanyo. Yosa wese. Anyamana yagi osanera. Anyamana yagi obuyime. Anyamana yagi osanera. Setide bakamorio. Yesu esi. Eluka no mo. Yobo yomi yeke ni ide. Eluka. Is black no more. Yobo yomi yeke ni ide. Is black. Anyamana yagi osanera. Era go eke yimide. Osanera. Anyamana yagi obuyime. Anyamana yagi osanera. Setide bakamorio. Yesu esi. Yosa wese. Yesu esi. Yosa wese obuyi. Yesu esi. Is black me wedo. Yesu esi. Ezaki me ni mose. Yesu esi. Yosa wese. Yesu esi. Yosa wese. Yesu esi.
Salopo awe. Emi ya be amane uwezi egbogo no keke na bari emi yoto be ne COVID-19 na yare be no time na uyoto. My brother. Emi ya ga logo gbe. Agodo amo. My dear brother. Ya we me ho ya we kube so ne ya. Ki usawe si iwani wake oga wa fere. Oh, la mi we worry kuba idova we wani. Yeah. They want we. Ana okuse. Iyan no onu igo iyan no. E boy na amana boss ese yen na ya do versi ka bi yan unan. E yo pe COVID-19 ga re dokuno. E COVID-19 wo mi yeri ogo. Ori o ke ni mi a. Ko sa ba so lo mu dia. Women ni rewo na abeja wewe no on rental service yaso Kalope business na we do amege po won wo ma no mo me we wa fie iye to bu ye mo me se e ya popo e na we ta lele o adu we do e ya wa ro we na wa se wa ni de lu gwa lo yi ni kere no a no kwa no a o mo pa ne gbi wo na wa fi o je ke mo wa ri e ugbo no pa wo na ye bo to ezi na te boje my country people from Edo State, from Nigeria and all over the world. The best place where they rent better canopy, where rain not go beat you if rain dey fall. Original one, you know say original they pass original. Now table they look for, I've been a drum. For your event planner or rentals, we plan that your party for you. If it serve, if now 100, 200 people you want invite, they go serve the food. Home delivery, they do. Party delivery, they do. If na music you need, or rentals get her. If na MC you need, or rentals get her. Anything where you need, where concern your budget, or rentals get her. No forget her more. Make una waka go on rental service. We dey number 21, second circular road before Sapler Road junction. Now there you go see am. It's right hand there on rental service. Now the best canopy service be that one for Edo State, Nigeria. Make we dey go. Pẹ̀lú ọlọ́mọ bá yẹn ni o. Èmi ayé o.